rhwystro mastitis. Y peth pwysicau I gyd yn trin ac yn rhwystro mastitis yw glendid, boed yn yr amgylchedd neu yn y pala godro. I ddelio yn gyntaf gyda'r pathogenau amgylcheddol yma. Eto, y peth pwysicau yw sicrhau bod yr amgylchedd yn glir ac yn lan ac yn sych tu hwnt, cymaint beth ag gallwn ni. Boed yn y cubicles fel ni'n sefyll nawr, neu yn y siediau gwellt ac yn wir yn y ceien. Neu siŵr bod y gatau a'r bwlchau I gyd heb unrhyw fath o fwd i'ch dwfo yn allan o'r eina nes bod y da yn gallu cerdded yn gyffyrddus heb drwch i'r tethau. Yn y parlwr godro, pethau gallwn ni wneud I rhwystro'r bathogenau amgylcheddol yma rhag achosi mastitis, gallwn ni ddippo'r tethau cyn godro, gadael y dau sefyll am ychydig wedi godro nes bod y blaen y deth yn cael cyfle I gau. So, yn y parlwr, un o pethau pwysicau gallwn ni wneud I rhwystro pathogenau amgylcheddol yw defnyddio dip cyn dechrau godro, y pre-dip yma, sy'n lladd y bacteria sy'n ar y deth, wedi colonyddio ar y deth ar ôl gorwedd yn ystod y dydd neu'r nos, a wedi'r godro wedyn, mae'n bosib cael y dau sefyll am ychydig cyn gadael nhw orwedd ar y gweliau, o bosib cael nhw I fyta ar ôl godro nes bod y blaen y deth yn cael cyfle I gau lawr, nes bod y pathogenau amgylcheddol yma ddim yn mynd lan I gamlas y deth. Yn cael ei cadw'n sych ac yn drefnus a bod ddim lot o gerdded trwy tail ar unrhyw adeg i'r fuwch. Amser ni'n dod I sychu'r fuwch, gallwch ddefnyddio seliwr yn y deth, rhywbeth tebyg I orbisil sy'n stopo'r bacteria amgylcheddol yma rhag mynd lan y gamlas unwaith eto, tra fod y buwch yn sych, a tra fod hi'n paratoi I loia. I osgoi mastitis heintiedig, mae techneg odro yn bwysig tu hwnt. Mae rhai bod glendid yn y pala yn uchel ofnadw. Rhaid osgoi bod y liners yn llithro, achos mae llath yn gallu seithi lan a bwrw blaen y deth gan achosi mastitis heintiedig eto. Mae adnabod y das isglinigol yma sydd gyda'r niferoedd celloedd gwyn uchel tu hwnt yn bwysig iawn I drin mastitis heintiedig eto, a gall recordo fo'n bwysig tu hwnt wrth wneud hyn. Dyle'r trin difa neu sychu y das sydd â niferoedd celloedd uchel iawn I drin mastitis heintiedig. Gallwch hefyd dipo tethau ar ôl godro mwyn gostyngu y niferoedd yr bacteria sydd ar flaen y deth ar ôl y godro.